Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam, selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan drama rumah tangga yang dipinta oleh keluarga besar Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Jadi maksud dan tujuannya dalam kompromi keluarga ini, Bapak mau berangkat ke Palembang. Betul, Wandi. Maksudnya urusan kantor. Betul. Ya, saya sih sebagai anak sama Mai dan Lola, lain daripada turut doa mungkin tiada lagi. Suksesnya Bapak adalah suksesnya saya juga sebagai anak. Betul, Bapak. Wandi. Tapi Bapak berpesan, ya, kamu harus baik-baik dengan saudara kamu ya. Terima Meskipun kasih. Lola bukan saudara aslimu. Ya. Apa centeng? Cuma satu pesan saya, Pak. Apa itu? Hati-hati dalam perjalanan. Iya. Ini hari juga apa centeng? Artinya? Iya. Pak Centeng, saya pamit, Bu. Hati-hati kamu. Mang Bule, kamu kudu bener yang kerja ya. Menel, kamu juga ya. Layani anak-anak saya. Ya sayang. Oh tidak sayang. Belum mau uang banyak ya. Iya. Hati-hati ya di jalan, Pak. Oh, Mama nggak dianterin ke Eretan, Mang. Oh, no, suami saya. Ke Eretan. Ya udah, Bu, sekarang ya? Ini saya mau ke dalam dulu mau terusin pelajaran saya ya. Oh, ada PR, sama Mama juga. Ya udah nggak apa-apa. Belajar. Iya, belajar nggak apa-apa. Ngerjain apa? Oh iya. Emang ada kopinya? Kalau nggak ada ngutang dulu ya. Ya. Kesempatan saya nih. Bapaknya pergi ke Palembang. Ada apa, Nak? Nggak bisa tidur. Kan disuruh belajar, Nak. Ih, belajar mulu. Kemarin kan udah belajar. Emang kenapa? Bosen ah. Bosen? Pengennya tidur. Nggak bisa tidur. Nggak bisa. Pengennya ke mall. Ke mall? Udah jangan khawatir, Nak. Kenapa, Bu? Ntar ibu kasih duit yang banyak ke mall. Bener, Bu? Iya. Ya udah, Bu, pengen, Bu. Ngomong-ngomong ini ibu lapar. Ibu belum makan ya? Lola masak ya? Ih, nggak mau ah. Ntar kalau masak kukunya pada patah. Belajar, Nak. Ih, nggak mau belajar juga capek, puyeng mikir mulu, ngotak. Ini masaknya yang dicolok tuh. Nggak mau. Ada si Mama ya. Nah, itu suruh Mamai aja. Mai, Ya. Mai. Belajarnya udah. Sedikit lagi, Bu. Sedikit lagi. Iya. Begini, Kenapa, Bu? Ibu lapar, pengen makan. Iya. Masak ya? Masak. Iya, nyambel goreng, nggak apa-apa. Itu kan udah bagiannya Mamang Bule. Tapi kan pengen makan masakan Mamai. Nanti nggak boleh masak sama Bapak. Belajar kan udah gadis, nah kalau punya suami siapa yang ngurusin suami? Oh gitu. Iya. Pakai itu ya, Bu ya. Jangan yang dicolok, jangan. Emang kenapa, Bu? Masaknya di dapur aja ya. Oh, yang di dapur. Iya. Kayunya nggak ada, Bu. Nggak ada. Wandi kemana? Bang Wandi ada di kamar. Wandi! Wandi! Apa, Bu? Mama mau masak di Iya, saya. dapur, kayunya nggak ada. Terus? Cari kayu ya. Kan ada Menel yang biasa masak, Bu. Ah, tapi pengen makan masakan Mamai. Oh, jadi Ibu suruh saya nyari kayu. Iya. Nanti Mama yang masak. Iya. Jadi hitung-hitung melajari dia gitu. Ah, Ya udah, kalau memang Ibu yang nyuruh saya nyari kayu dulu ya. iya, Ya, kalau Bu ya. udah rapi masak, gosok ya. Mau gosok tuh pakaian ngumbluk ya. Iya, Bu. Sana. Udah tenang, jangan khawatir Lola. Kita tinggal makan, Bu. Iya. Ngapain dia tiduran aja dari tadi bukannya masak? Sempetan kan nggak ada bapaknya. Iya bener, Bu. Iya. Kita suruh-suruh aja dia. Lama amat ya, lapar. Ini udah matang. Udah matang. Pak Centeng kemana ya? Ada di belakang. Ada. Centeng. Teng. Mang Bule. Mamai. Anel. Sini. Nih, Mamai belajar masak. Cobain. Saya ajarin. Ayo cobain. Enak. Enak. Iya. Matang. Iya. Mama, coba. Nasi ini mah. Emang pakai daun salam nasi uduk? Iya diajarin sama Nenel tadi. Oh, kenapa diajarin? Tadi manggil saya. Iya, nih anak saya belajar masak. Tadi ada ini masak. Bagus. Saya pengen makan, makanya dicobain. Lu kenapa nggak masak, Nek? Udah, dia pengen belajar. Oh, belajar masak. Iya. Ayo, cobain. Dia yang baik amat. Masak. Kita cobain, Pak Centeng. Enak, mateng. Oh, udah lepak. Itu mah enak ya. Wandi kemana, Wandi? Oh, lagi gosok. Nih, mateng nasinya. Cobain. Enak, Bu. Enak. Ini pada enak semua ya. Dikit banget, Bu, rasanya, Bu. Nggak percaya kan belajar masak, Mama. Tapi enak, Bu. Coba Lola, Lola. Kenapa, nak? Kenapa, nak? Ih, orang masih keras kok dibilang udah mateng. Enak banget. Ih, mulutnya mulut orang miskin ya. Kok nggak tahu rasaan? Enak, Bu, bener. Emang masih mentah. Enak, Bu, coba. Ini kata si Lola masih mentah, barang dipegang bener masih mentah. Lain mulut, lain lagi, Bu. Iya ya. Enak, coba deh. Masa saya bohong sih? Enak kan, Bu? Bukan. Enak kan? Paling wangi. Tuh, masih mentah kan? Kok dibukain, Bu? Mentah, masih nertes. Enggak, enak ya. Kayaknya cuma ibu sama Mpok doang deh yang Masih mentah ini bener, ini keras, ini masih mentah. Makan tuh, malu tuh. Kan jadi racun. Oke, lu mau racun gua? Oke. Sial, tete gua lagi ngentek dibokong belum gak ada. Atuh pantas saya sampai ngentek ini dipukul, Mama. Gua lagi netein anak gua nggak mau nete, terbongkar tete gua. Sikut lu. Masuk! Ini urusan rumah tangga saya, masuk! Jangan ikut campur. Ampun, ampun, seneng dibelain, ha? Sama bule, sama centeng, sama si Menel. Dasar lo, anak nggak tahu diajar. Nggak tahu diajar. Dasar lo kepiting mati ditusuk, rambut keriting ke jantungnya busuk. Itu bukan bela saya, nggak jatuhin saya, Teng. Dasar lo, Dasar lo. pergi naik ke balai. Ini kebalik. Lagi belum kawin sama juragan Mardani malu dagang lepet. Lo bongkar kartu gua, rendah ada. Ini anak yang ngelawan sama ibu. Ya, Siapa ini? ya anak bapaknya si Merdani. Emang bapak lu ngejuru? Dasar lu, Dasar lo. Kepiting mati digoreng, Goreng. rambut keriting pantat goreng. Ah, karena mati gua cekek kamu gua. Enggak ada. Senang dibelain, ah? Dia katain kepiting mati ditusuk. Hei! Gua nggak jualan kepiting. Ya, weh. Bangsat. Anjing. Macam-macam. Sekali lagi. Lihat rumah siapa? Waduh. Siap. Pantat gua pengen tadi dipukul lagi, Bang. Atau ini mau pada merah ntar pulang-pulang. Aduh. Biarin aja. Dia pukulnya pakai tenaga. Makanya kalau disuruh-suruh dia waspada. Apa? Makanya kalau masak yang benar. Ibu-ibu emang gua ibu lu. Gua mah nggak pernah ngeberanakin lu. Bapak saya. Kalau saya manggil Encing mungkin tidak pantas. Bapak lu yang pergi ke Palembang mati ditabrak mobil. Gua di mari bukan kemauan gua, kemauan bapak moyang lu. Ngerti? Ya, tapi tidak Gua dipelet sama bapak moyang lu. Kata gua bapak moyang lu nggak punya anak, nggak tahu-taunya ada lu bikin rungsek, bikin ribet. Gua bukan mau bapak sama bapak lu, gua maunya sama hartanya, ngerti? Lu kalau gua ngomong jangan pakai ngomong, jangan pakai saut-sautin. Kalau gua ngomong nyaut-nyautin aja lu, anak sial. Saya tidak pernah disiksa seperti ini, Bu. Mulanya iya anak sial, anak renjana bikin ulah. Ibu masuk kagak bener. Ibu baju gua pada sobek. Ibu kenapa berubahnya cepet banget, Bu? Tadi Ibu bilang sayang sama kita, Bu. Siapa sayang sama lu? Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu, walau kini dapat ganti seorang ibu, ibu tiri. Tiada sama rasanya ibu kandung yang tercinta, menyayang sepenuh jiwa, lagi kasih, lagi mesra. Bang, Ono nangis. Kamu harus sabar. Kamu harus bersabar. Terima kasih Pak Haji. Mungkin inilah nasib kita. Di sampingku ku dipuja dan dimanja, tapi bila ayah pergi ku dihisap dan dicaci. Bagai anak tak berbakti, tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Bang, Mama pengen ibu yang dulu, Bang. Mama kangen sama ibu kita, Bang. Sing sabar. Bapak Hajat. Kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Bang, nanti kalau kita diusir gimana, Bang? Kita pasti gak bakal ketemu karena daerah Palembang. Saya dulu. Yang penting kita harus bersabar dan tawakal untuk menghadapi yang semua ini ya. Kepada ayahku saja, lagi ayah di sampingku. Tapi bila ayah pergi, ku dihisna dan dicaci, bagai anak tak berbakti, tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat aku berbakti. Bang, mungkin lebih baik kita nggak di sini, Bang. Sabar ya. Mungkin ini adalah ujian buat kita. Apapun bentuknya tetap kita akan bersama. Dihina dan dicaci. Ibu tiriku kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Pak Jenteng anterin ke bapak, ayo Pak Jenteng. Saya nggak betah Pak Jenteng di sini, Pak Jenteng. Masuk pegawai, pegawai masuk. Laki ayah di sampingku, ku dipuja dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, ku dihina dan dicaci. Bagai anak tak berbakti, tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Neng, kita harus bersabar karena dia adalah ujian buat kita. Masuk, masuk. Macam-macam sama gua, nggak gua gaji lu. Gua yang gaji lu. Ampunin Wandi, ampunin Bapak Ibu. Kalau seandainya saya bersalah ataupun Mai bersalah, tolong ampuni Nggak saya. ada ampun bagi lu Wandi. Ah, Mai. Gua suruh ngegosok baju gua kalau bikin soek, pada angus baju gua. Anak sial, anak penjada. Tapi tidak sewajarnya Bu melakukan hal ini kepada kami berdua. Karena kesalahan bukan sengaja Bu. Ibu-ibu gua bilang gua bukan ibu lu udah mati. No, di dalam kuburan sono ibu lu. Oh, nah, apa nak Lola? No, no benahin, no, no benahin. Apa Lola? Jangan, itu sudah kau. Apa itu nak? Waduh, pintar nyari duit. Waduh, ini berapa nak? 5.000. Ini berapa nak? 20. Ini berapa nak? Ini duit beneran pelanggan ini. Hah? Jangan, itu punya dia. Buat nambahin ke salon. Taruh sana, taruh. Awas lu diambil kena ajab lu. Wandi, bangun. Mai, bangun. Cengeng lu pada mewek bisanya. Aduh, diguyur disiksa bang lu. Sekarang dengar ya sama lu ya. Pintu terbuka, jalan besar lebar, lu angkat kaki dari rumah ini, jangan injak sebelah kaki di sini. Jadi saya diusir Bu. Bu, ampun jangan usir saya Bu. Aduh, tidak bersama, tidak bersama. Jangan usir Bu. Aduh, tinggal di mana Bu, ampun. Ampun Bu, tidak bisa. Aduh, Boleh salin nggak Bu? Nggak boleh. Dingin Bu. Saya bodo amat. Kita minta makan Bu. Kagak ada. Bu, saya mohon Bu, kasih buat makan Bu. Bawa buat tidur di kolong jembatan. Bawa sana. Bang. Cepet, jangan apa gue cerurit, jangan apa gue matiin lu anak siapa, anak penjara. Baik. Bikin ribet gua. Kalau memang ini keputusan ibu untuk memuaskan hati ibu, Wandi akan pergi tinggalkan rumah ini. Tapi titip salam kepada keluarga. Kalau seandainya saya kenapa-napa, jangan dicari saya. Berangkat. Pengen dia alem, nangis berdua-dua, nggak bakal gua alem. Emang lu gua senang punya anak lu. Kawin sama bapak moyangnya bukan kemauan saya, emang saya cinta sama bapak moyangnya kagak. Orang saya mah sukanya sama duitnya, bukan sama anaknya. Nyesel belakangan kawin ada anaknya ya. Bener lah. Menel, mau kemana bawa-bawa tas gede begitu? Bingung. Bingung kenapa? Itu tadi orang tua saya ngomel. Ngomel. Ya, katanya sekarang dia ada di rumah sakit. Iya, katanya itu katanya gara-gara ketelak centong. Ay, centong ketelak. Terus saya suruh pulang dulu katanya. Pulang? Iya. Lah di sini siapa yang nyuci? Habis saya paling sebentar paling juga saya. Oh sebentar. Iya. Jangan lama-lama ya. Tapi saya nggak punya duit. Ah? Kan saya 3 bulan belum dikasih. Udah yang ada aja pakai. Nggak ada. Orang saya juga nggak ada uang, udah ditaruh di bank. Coba si Lola punya kali lah. Nggak punya. Kali punya kali lu yang nyelip-nyelip mah. Tuh kalau perempuan mah ada aja yang nyelip. Kali ya kalau ibu kasih dibagi, diselipin gitu. Nanti maksudnya? Bukan. Di dompet pasti ada yang nyelip. Dompet. Iya, dompet bawah apa atas? Ya dompet dia sekolah. Nggak ada. Oh, nggak ada katanya. Di atas. Habis saya bagaimana jalan? Tapi periksa itu apa itu bawa apa lihat? Enggak dalaman saya di bawah. Baju saya baju. Ini dalaman saya. Iya. Ada tuh baju tuh. Areng sekali. Woi, areng kenapa dibawa? Ntar gua. Ih, anak rakus nih dibawain pulang segala batok areng. Yeay, bakal apa lu di rumah? Buat masak di rumah. Jadi lu nggak ada. Kagak ada duit. Ada 2.000 nggak apa-apa. 2.000 juga kagak ada. Makan tuh tadi saya. Apa? Nanti ibu jadi ngomong begitu. Ngalokin gua. Kena ajab. Iyo, kena ajab. Gua mah nggak bakalan. Kena ajab. Emang kemauan gua bukan kemauan gua kawin sama bapaknya. Dasar lu sudah doer lu. Lu monyong, lu monyong. Iri dia nak, iri sama kita nak. Iya ada pecenteng, ada bule, iya setia sama kita ya. Masalah mainnya lah, hilang satu datang 5 ntar juga ya. Lah iya kita gaji yang lebih ah. Itu Bang Bule kenapa bawa tas? Bawa tas mau sekolah kali, kan dia belum lulus. Oh mau les? Ya. Mang. Woi, ngawe siapa lu? Abang kayak tukang urut. Apa begini anak metal? Eh? Apa kalau gini? Bu, ada apa? Maaf sekali lagi, saya mau bertanya. Iya. Di Dikemanakan itu anak-anak, Bu? Siapa? Itu si Wandi sama Si Wandi? Iya. Mamai? Iya. Udah gue usir, gue suruh pergi. Pan ini rumah dia, Bu. Apa rumah gua lah? Sejak kapan Ibu ngaku-ngaku rumah Ibu? Kan gue dikawin sama bapak moyangnya, terus gue dipakai. Atau Ibu aja mau. Terus gue balik tuh namanya. Ya udah jadi nama gua. Mau apa lu? Jadi diusir, Bu. Kok mah pinter rumah jadi gua punya gua. Wah, ini nih. Yang begini. Kan bapaknya pengen, kata gua balik dulu namanya. Rumah nih tempat dibalik saking dia pengen nurut sama gua. Bapak geblek lagi sama apa aja dibalik-balik. Jadi anaknya nggak berkuasa. Yang ketawa pijak gua cekek. Gua lagi kesel ngomong apa ketawa. Apa lu mau apa lagi? Itu mau bawa tas mau kemana? Apa nggak tahu. Sedih, Bu. Mana sempak anak gua ya di bawah ya? Mana? Itu sempak tas. Pada doer begitu. Belum sempak ke doer. Semenjak saya kerja di sini, saya belum pernah ngelihat si Wandi sama si Mamai dipukul sampai segitunya. Ya suka-suka gue, tangan-tangan gue. Tapi ibu tahu sendiri, kalau suka sama bapaknya harus cinta sama anaknya. Gue emang gak kudu diajarin kalau gue nggak cinta sama anaknya mau apa lo? Jadi ibu nggak suka? Hah? Benar. Sekarang begini, Bu. Semenjak ibu tinggal di sini, ini rumah kata saya bagaikan neraka. Saya udah nggak betah tinggal di sini. Sebodoh amat. Saya mau pergi. Bodoh amat pergi lo. Dah. Awas liatin. Apa pakai ngancam? Apa lu? Lu udah doer. Besok gua bikin membleh sekalian. Hah? Di mana Wani? Di mana? Tahu, ntar gua lemes tolol. Bu. Apa? Dah. Sekarang saya mau pergi dari sini. Sebodoh amat, udah pergi sana. Ya, liatin. Gaji aja dulu, gaji Bu. Kagak ada gaji. Mau apa? Hah? Dia tuh punya begini. Jadi saya nggak dikasih. Gua ceritanya marah sama lu, tidak pindah. Begini sayanya jadi merosot. Yang ketawa gua sepet-sepet. Dah, saya mau pergi. Iya, lu mau ngebela si Wandi sama Mama, silakan, silakan. Saya di sini kerja udah lama semenjak ibu sampai ke sini. Syukur, syukur, karma tuh. Bukan karma, karmi. Lu melotot sama gua kan nyonya lu, nyonya lu. Itu dulu, sekarang udah saya nggak anggap nyonya. Udah pendusta semua, pembohong. Pergi kemana? Pulang-pulang lain belum beres, siapa yang mau bayar gua? Liatin. Apa? Ibu nggak mau gaji saya. Tungguin malam Jumat. Kenapa malam Jumat? Leong libur. Le, lu nggak sayang sama dia? Sama siapa? Si ngejebeu. Sama dia? Tidak. Sudi. Lola ini Lola bukan si Jebai. Lu ketawa, Le. Jadi saya nggak dikasih. Kagak ada. Rusak rumah gua nggak ada. Ntar rumah gua rombeng. Mahal tau bikinnya. Jalan mana pula? Lu mau mana? Ikut gua nyasar. Le. Gua udah kesal ngeliat dia nih. Gua juga kesian, Le. Anak gua. Sorry udah pada membleh begitu. Gua mau pergi dong. Iya. Dadah. Lu mau kemana, Le? Banyak tanya si botak sih. Gua kesian, Le. Tuh diongkosin, Le. Oh. Apa itu? Mari saya yang pengen mata duita. Kan minta ke saya nggak ada dikasih. Mau kemari tuh duit? Mana? Itu. Ah, baru RT gaper. Dia mau ngasih saya lewat mama. Sorry nggak level. Le. Udah nggak apa-apa ya, Lola ya. Iya, Mamang jelek banget kalau dimarah ya. Ibu aja dipelototin namanya. Ngapain pada ngintip ya? Pada sirik, Ibu emang kemana tadi? Apa? Emang anak ibu itu tadi digebukin diem aja kemana sampai pada ngejebeu begitu? Saya lagi ngambil sendal. Saya keselio pakai yang tinggi. Kesian itu. Anak saya lagi di Iya, dia Bertigain. Sampai ngejebau sih. Terus pada memble enggak nak? Atau saya diantri 3 orang. Pada menyon nak, benerin nak. Atau gimana benerin? Ada setia sama centeng ya, centeng sama setia sama kita. Besok kalau itu berobatin bu, sama tukang goong dia biasa tuh. Teng, Pak Centeng, tinggal sendiri bu? Enggak, nyuruh nyari orang gitu buat kerja di mari. Oh iya benar. Iya, nyari bibi. Iya. Pak Centeng kenapa merumput begitu? Ukur muriang. Kenapa? Muriang. Tadi udah makan nenek Osep. Nenek Osep kali, bukan nenek Osep. Itu kenapa pipinya pakai koyok? Lagi nyeri huntu. Ya. Sakit gigi. Iya. Dibawa ke dokter ya. Saya mah takut dijeksinya. Iya, paling makan daun bebadotan. Tapi kalau dibawa ke dokter bahaya, Pak Centeng. Keduanya, saya mau pulang aja, udah ngerepotin nyonya. Ya. Jangan, dikerokin aja ya sama Lola ya. Pak Centeng, saya urutin, saya krik ya. Ayo Pak Centeng. Enggak lah, ya. Kenapa? Iya, saya mau pulang aja, takut diribetin nyonya. Kagak, nggak ngeribetin anak saya, mau kok ngerikin, ngurutin. Tapi saya malukan ya. Apa perlu sama saya? Enggak ya. Saya pulang aja nya, gaji saya. Gaji? Iya. Tapi kan saya belum ngambil uang. Saya mah nggak banyak-banyak, asal buat naik Grab aja ya. Pak Centeng, jangan lama-lama kalau pulang kampung. Paling 16 tahun. Itu mana yang berhenti? Iya. Duitnya berapa perlunya? Saya sih perlunya kan gaji saya 1.700.000-nya. Iya, saya udah ambil semua. Semuanya. Ini duit nggak ada barang anak saya mau megang. Mau barang saya? Enggak lah, kayak gambir. Gadekin barang anak saya. Enggak sanggupnya, kayak gambir. Pak Centeng kayak tahu aja, kayak gambir. Emang iya? Kemarin dari jauh saya ngeliat ngintip di bolongan. Iya, nya. Semua aja nya gaji saya ambil. Nanti. Udah saya bilang nggak ada uang. 60 kayaknya. Ada, 60 juga. Saya mah dilarang kayak apa juga tetap saya pulangnya. Udah di sini aja, jangan pulang, diurusin, diobatin ke dokter ya. Gocap nggak ada nya. Ini non lola nggak ada. Nggak ada, yang nyelip-nyelip juga nggak ada. Ada kali yang nyelip mah. Coba cariin apa? Yang mana nyelipnya di mana? Nggak tahu. Orang dicabak beribet aja sih. Kemarin aja sampai bau sambuk renggem. Ya. Ya udah kalau mau pulang aja, orang ada uang. Kata saya juga dikerikin kemari sama anak saya. Orang nggak mau. 30 nggak ada nya. 30 juga nggak ada. Orang duit udah belum diambil di bank. Ilok saya jalan kaki ngejeluk aja ke Serangnya. Orang tadi saya belanja juga ngambil dulu. Yang nyelip nggak ada. 20 dah, 20 nya. Lo punya 20? Nggak punya. Ya saya pulangnya. Biarinlah saya jalan kaki juga ya. Ya udah nggak apa-apa sana. 3.000 nggak ada ya. Sama sampai 3.000. Iya dibawa ke dokter baik. Saya mah takut disuntik. Atau merem baru disuntik. Nggak ada. Itu dia pura-pura sakit. Dia mau pada kabur. Nggak jadi masalah lah. Udah biarin bu, nanti kita cari aja yang lain. Pada pergi semua, anaknya juga kita usir ya. Jadi ini milik kita dong bu. Hah? Ini rumah milik ini udah kuasa kita semua, kita jadi orang kaya. Iya bu, gitu. Bapaknya yang enak mati. Mati di Palembang tabrak mobil. Ayo Neng, kita beres-beres ke salon. Mau ke salon kita. Tidak janda 30 tahun, laku-laku. Bingung jadi janda. Kesal jadi janda. Berdua jadi janda. Pokoknya gunting lo. Nak jadi janda lah, nyarapin meribet. Sama janda 2000 ayu, tenggoh ayu. Anak kedua ribu saja kok. Kesel, punya anak, punya cucu. Apa dah lu ngatain gua demen dulu gua. Sorry. Pengen liatin abang. Mana abang? Perempuan ada gua abang. Perempuan. Perempuan dong cakepnya. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Enggak bisa. Mana kaki kanan semua. Emang gua baru bangun. Gua kesel dong gua. Woi. Hah? Ini siapa ini? Pasaman dong. Perempuan atau? Perempuan. No, perempuan mana banyak yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol. Ini kepes bagaimana sebut perempuan? Doh, yang lanjut dan aja kudu kudu. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Yang lebih aku. Lebihnya panjang amat. Dukunnya pegang kalau potong semua. Mari sing motong. Mati dia motong mah. Ini sebenarnya siapa sih? Mas Aman dong. Ma. Hah? Ih, mata mah ada 4. Mana? Itu. Ini bukan mata. Ah. Laku. Ini siapa? Mas Aman dong. Coba madep ke sono. Saya mah takut bokongnya bolong. Mau kuntilanak gua. Ini dong punya anak. Siapa punya anak? Gua. Punya anak beranak dari mana? Dari Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Anak bodoh, anak bodoh. Berapa punya anak berapa? 4. 4. Iya. Bapaknya berapa? 6. Jablay kali ini. Anak 4 sih bapaknya 6. Masa kalian berceraiin, Oh. Kemarin kawin dong. Ini bu, termasuk laki mah ini? Ibu bukan. Oh, gerak ini. Kan gua kawin umur 70 dong. Kerjaan mau ya dong. Umur 70? Ini kerjaan dulu ya. Ahe. Yang umur 70 tuh ya? Gua kawin lagi dong umur 40 kerjaan. Umur 70 tuh ya? Umur 40. Umur 70? Ini yang 70 mah. Ahe. Ini yang 40 nih. Oh, yang 70. Bodoh amat lah. Yang 70. Bodoh lah. Nih, cucu gua dah. Kenal cucu gua lu. Siapa? Si Wandi. Wandi? Iya. Mama. Ini anak emas siapa-siapa? Ini gua mau cucu dulu, cucu. Cucu dulu. Yang pertama anak gua si Desi. Si Desi. Gua cakep lo. Penyanyi organ lo. Laki perempuan? Perempuan. Waduh. Penyanyi organ. Iya. 3 kali nyanyi lagunya tiup racun lo. Ya kalau sawerannya banyak mah nggak apa-apa. Anak tolol, anak rendah dah. Iya. Yang kedua. Yang kedua. Si Rinti. Oh. Stres itu. Ya. Dia kondangan bukan makan gua deh. Habis makan apa? Makan bangku. Turunan Malang ya. Yang keempat, yang ketiga. Tiga siapa? Si Lilis. Lilis? Iya. Oh, yang keempat meninggal dong anak gua tuh. Yang keempat? Meninggal. Meninggal. Memanggil anak kedua lah. Siapa memanggil? Iya. Manggil anak. Iya. Yang siapa? Si Rinti. Belum. Oh, belum. Rumah gua kayak kemana ya? Baik. Waduh, jauh amat lah. Mending paling awal. Baik. Waduh, kemana ya? Oh, tadi kajangan liwat ya. Mirip emang. Kode apa ya? Baik. Nenek-nenek diterajang babi. Mak. Oh. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Mak. Siapa ya? Anak Mak. Iya, anak Mas siapa? Rinti. Oh, si Rontok. Rinti mama budak apa ya? Mama bukan budak, Nek. Abi? Torek. Torek sama budak sama. Lain. Kalau budak mah ada B-nya, torek mah ada T-nya. Ma. Ya. Saya pulang bukain pintu. Bukain pintu? Nah. Torek. Masa pintu caranya proyek sih? Iya, itu pintu terbuat daripada, ya zaman sekarang lah. Terus? Iya, kalau bukan pintu besi mah tuh bunyinya berobok. Saya mah nyariin emak kemana-mana nggak ada. Emang nyariin emak kemana? Ke pasar. Ke pasar? Ya, emak mana emang di pasar? Habis? Lagi cenderung aja mama, asal duduk di meja juga emak. Saya mah nyariin emak di warung nggak ada, di Indomaret nggak ada. Orang mama adanya di pangkalan beca. Oh, lagi belanja. Mama tukang beca. Ya. Saya mah bingung sama emak. Katanya, kenapa, Neng? Kalau lo ke pasar tik ntar gua tungguin di sana. Saya cariin nggak ada. Emang ke pasar ngapain? Emak juga dari pasar. Oh, belanja. Iya, beli sayur, beli bayam, beli kangkung. Tapi nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Ya, Mak, ngomong-ngomong berat, Mak, turunin saya bawain oleh-oleh buat emak. Mari. Iya, saya mah sayang sama emak. Sayang ya, kalau sayang mah beliin emak baygon. Gimana, Mak? Wah, emang kalau udah tua jorok? Masa orang tuh bisa? Mak, apa? Saya malu sama orang-orang, Mak, dikata-katain. Kenapa, Nong? Dik, orang bener seperti kayak orang-orang, lu seturunan lu nggak pada punya laki. Tete lu, Tete Desi janda. Barang si Liris belum kawin. Barang lu jadi janda katanya udah lama laki lu mati. Mau goceng pulang lu. Kan emak mama saya. Iya benar. Orang dia bilang apa? Lakinya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, tumbuh dari situ. Kumpulin, Mak, kumpulin. Itu namanya milik rezeki yang gak disangka-sangka. Kumpulin aja. Kalau biar banyak. Tambah banyak. Tambah banyak. Emak beliin kain putih. Lu kemana gua? Orang dia mah sama Bapak Haji Ali udah dipanjerin. Oh. Udah dipanjerin, Mak. Iya, di DP udah. Dipanjerin. Nunggu layangan. Bukan. Buat di sana buat ditusuk sama bambu buat jadi jodok, Mak. Tabok tuh. Mak. Apa? Saya bingung katanya bilang gini. Nanti empok lu bilangin katanya ngacak-ngacak di sekolahan aja siapa tuh si Desi katanya bilang gitu, Mak. Itu pengajar sekolah, nggak apa-apa deh, Mak. Alah, nggak apa-apa tuh bapak aja gitu. Pagi-pagi tuh. Mama nggak boleh megang duit. Udah pikun mana dong yang megang, Mak? Besok beli remote. Tadi robot. Telepon, kan dapat 300. Emang ngapain rebo, Mak? Emang nggak beli yayasan udah tolong. Ih, nenek-nenek nggak malu-maluin aja kontol udah. Nenek-nenek ngambil hari Senin, hari Selasa, hari Rebo, kontol udah. Emang kayak Sun Gokong. Mana-mana ngambil yayasan, kebeli apa, kebeli BK 1 pakai gak ambil semua. Gak usah malu-maluin anak nih, Mak. Mak. Hah? Cakep ya? Oh, udah jangan pakein. Kayak hati. Hah? Kayak hati. Kayak pantat monyet. Tuh, Mak, waduh bener. Tuh, tumbuh lagi, Mak. Ini ke rumah gua tunggu dulu. Iya. Mak mikirin duit aja palanya apa botak semua sih. Makanya jadi orang mah jangan banyak pikiran, Mak. Ini pikiran mah saya pikiran kebo, baru udah makan. Mak. Awas dong, sakit, Mak. Salah itu. Salah itu. Tuh, jadi. Mana? Udah ngebel sini sih. Ngebel. Ini kita tungguin aja sih, Mak. Ya, terima kasih untuk Bapak Haji Ali. Untuk Bapak Haji Ali. Setan komer keluar. Bibirnya sudah dirapetin aku, Mak. Nah, aku tanya dari beli rendang. Dari mana aja, Teteh? Jangan ditanya biarin, nggak ada. Nah, siang. Aku lu kayak Ya. Iya. Ada apa lo manggil-manggil gua aja? Gua raka lu. Kembali. Nggak demen gua ke muka lo. Bersama nggak demen. Maluan. Malu apa? Ya. Rawaran aja, kepala kambing orang dicolong gitu. Atas gua nggak makan beli nyolong aja. Mati kagak mau. Gua udah kerja di Arab, suruh pulang. Oh iya Pak, udah kerja di Arab kenapa? Tahun gua di Arab kerja. Agak nahan, tete gua kepada biru sama orang Arab. Ma orang Arab nyotannya biru, tete ya mah ya. Maka tetengkak begini nih tete. Ini mah dihajar di atas bawah sama orang Arab. Ini di sini ada lagi. Si Yasin kalau udah ngenyot, buset. Kepada biru mah tete belum dilepas. Itu kempes sebelah. Mama mati ya, Mak. Kalau belum mati kamu masih apa, tete? Udah lu mau diem kawin sama gua. Teman-teman yang kamu-kamu. Masalah udah asal kita berdiriin ke air melulu. Emang kalau bocor. Tua kan ompong gini manjak terus sial jadah lu babi lu monyet lu kebanjiran rumah lu. Maluan maluan ya. Apa? Itu kondangan. Mau tenung mau penji seperti apa? Naik ojek segala bedek turunin, barang dituang ada ternyata setengah. Cari kejur tulis, deh tulis 10. Kan sial nenek-nenek yang begini. Gede bohong. Gede bohong. Babu lodoh mati. Ma diomelin dia aja Ma. Nggak bisa berani ngelawan, lu pengen tahu ngelawan. Ini ngemaluin nih. Lebaran 4 hari dulu mesti asmat nungguin dibagi kagak. Oh, nongkrong aja, mak lama amat. Ya ada si Asman kata bininya, loh kemenceng. 2 hari nungguin kemenceng kemana? Kampung Melayu. Pera barang ke seperak-perak aja, ram jada. Lalu. Mamain gua aja. Terima ya kalau kemaluan mama. Banyak-banyak. Iya. Mak, dok, mak kita kalau mati kayaknya berapa meter mah ya? Mana nggak punya duit tengah meter mah bungkus saya palanya udah, kakinya mah jangan. Mama udah nggak ada yang bakal ngegotong. Sebab amal emak kurang. Nih yang banyak amalnya mama. Bakal matinya jalan ke kuburan siapa? Iya kalau sampai kuburan baru tidur lagi. Tadi nggak punya keluarga lu kalau jalan sendiri. Oh punya jalan sama sendiri sampai ke kuburan. Pakai baju orang masuk dia. Kalau cetek ngekali saya suruh lagi ngekali. Ayo dalemin. Bosan ngelenong aja. Ada. Lagi dari mana kalian geli gue itu? Dari mana kayak dari mana dia mah orang tua mah. Kemampuan anak. Nih mah baju mah zaman sekarang banyak pasar malam. Kita milih-milih sangkutin di pundak, kita milih lagi. Udah nggak jadi, jangan di pundak mah jadi turunin mah. Itu nyelonong aja. Iya apa tukang ininya kagak ngeliat. Kita nyelonongnya pulang udah. Ini sih. Hah? Yang memakai celana kurang, baju kurang. Iya. Udah lu jangan diam lu, gua ketenget sih suaranya nih orangnya. Apa Tenget udah yang Lagi lebaran dibagi berapa? 3 juta lu. Hah? Mak, Ah, si Desi. iya. Kemarin orang-orang mau pada pergi ke Ragunan pasar Minggu. Iya. Orang-orang pada naik mobil, Grab, dia naik odong-odong, Mak. Ah. Orang-orang yang kempes lagi. Gua sumpahin tukang odong-odong yang babusah. Mak, kemarin saya ngedongdot di kampung di Dada. Habis ngeliat mengelamunnya. TP uyok. Mak, kalau kayak begini ngedongdot laku. Barang saya sekarang mah nggak mau jalan dadap lempeng, minggir ke empang. Tapi dikatain download kering kata dia. Mas saya cakep Pak. Artis naik odong-odong. Dapat mah umur 60 saya rayu ayam. Memula dia ngerapat tete ini kata saya nger ya. Dinyot mah sama dia. Barang itu mulutnya berbusa mau pada biru. Mati saya hidup. Lu tahu berbusa sih pakai sabun. Aku udah diinjeksi ini racun ini. Tukang gendang udah 6 nete di sini yang mati. Tukang tehian mati nih, nete di sini. Tukang gambang mati nih, nete di sini. Belum yang jadi nenek-nenek nih. Tanggung berbusa lo. Ya dah. Jangan ada yang ngepotong dok. Gue mau ngebilangin sama lo. Piran nyolatin udah paling goceng lo dibagi sama dia. Udah ke Tete Desi lah. Diam lo mah. Hei, hei. Hei, bini gua tolong. Bini gua diam. Ya tukang tape. Tete Desi kayak dedodok yang bisa lagi. Woi, Kesun gokong ah. Itu ngomong apaan? Tunjuk-tunjuk aja. Gua bukan rumah bener kan dia. Rumah kualon. Udah, Mak, sama anak pada ribut aja apa, Mak? Jadi, dan lu nyanyi nonton juga. Jadi budak amat. Malah lu nyanyi. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Kemarin nih saya nyanyi 6 orang meraro diminta air. Ini siapa Mak? Desi? Iya. Anak Mak, dia mah emang pacarnya juga. Waduh. Waduh. RW Mak pacarnya. Amsir kali. Sekarang orang senternya hilang sebelah dimauin. Terang. Udah kangen denger suara Tete, udah lama. Orang jahat Haji Ali. Ntar Haji Ali mau tanya lagi dia ntar gak berharap kayak kamu. Batu. Sayur asem beras sembako, banyak asem pengen ngerokok. Jangan nyanyi. Dulu kenek, sekarang kenek, jadi pangkat naik-naik. Dari tahun 70 nenek-nenek jadi RT. Udah malah saya bekal. Lo lemes sama baru mulai mah ya. Bang, lagu kali jodoh berada semeter. Ini mau apa? Ini abang mau apa? Kali jodoh semeter berada. Kali jodoh semeter. Semeter 17.000. Ya murah. Kali jodoh bang, bakal Pak Hajat minta kali jodoh. Lagu kali jodoh. Oh begitu. Nyanyi bisa nggak? Bisa. Coba. Contohin. Persoalan nyanyi bisa ujungnya doang. Iya. Kepalanya nggak bisa. Oh iya. Oh. Bisa ya, mantu gua pada merasa, makanya gua nggak mau main di mari, malu gua. Buat beli ragi tuh. Ragi emang buat tukang tape. Nih besok kita ragiin lo. Bang, kali jodoh bang. Nyanyi dulu baru gambang ya? Iya. Ini gambangnya bagaimana? Beng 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 beng. Peduit bang. Beng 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 beng. Cap. Ya mak, bisa tukang gambang bisa. Bisa. Iya. Tukang suling. Hah? Tuta tit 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 tit. Titit siapa? Tukang keromong, ngong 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 ngong. Waduh, jadi pajak capek amat capek. Mak, tadi bagaimana mak? Ini gampangnya. Ayo mak, nyanyi. Jadi Salma nyanyi gampangnya bagaimana? Iya, gampangnya bagaimana gampangnya? Dah, bisa. Ya. Baru gua nyanyi nih. Iya. Ai. Mana kulon, mana wetan. Ini bang tolong. Oke, aja sekali, Bang. Ayo, ya, ayo. Lu tanya. Gua pakai air mata semua. Lu nama yang gua minum dong. Ho, ho, wah, ho. Pokoknya moga nggak bisa nyanyi. Ha, ha. Maluan. Apa? Geli gue makin lebaran nongkrongnya 4 hari dibagi kakak pulang. Umur masih panjang. Lu mau nyanyi dong apa lo? Ayo nabrak mulu. Oh wah. Akan lah. Gua pakai air mata tolong. Mana nggak bawa baju biduan yang gua pakai. Bagus ada yang sedang biduan. Tingginya sama saya mah. Lagi dililis itu depan. Iya. Beca udah dibenerin loh. Lewer. Siang ngebeca, sore dagang aja. Ngapa ayah mah kalau dikatain mana? Lewer banget. Oh wah. Desi. Hah? Itu saudara ya, saudara bosin lah, oh ya tuh. Ditutupin aja bibirnya. Oh, Saya, papan rapat nona, saya rapotin. Oh, what? Oh, jangan kongkong. Ini nyanyi. Kenapa suka kongkong? Jadi, oh banyak ajarin dulu gambangnya. Tadi udah berkali-kali. Bagaimana? Kalau menyanyi gambangnya bagaimana? Ya. Sip. Ya. Mau nyanyi. Ayo mak, nyanyi mak. Ayo, Mak. Oi, papan rapat nona, saya rapat. Kendor itu. Berarti lemah gua berarti. Tas lagi, Mak, tas. Naikin dulu. Jangan mau ada yang ngebotong loh. Lu ketilok sih gua enggak kan. Palanya ya bungkus, kakinya mah jangan. Ya ada masih hidup aja. Ringet udah berawa ya. Hai. Tarik, ai gitu. Ai, keramat apa bapak dikali angke. Ding dong, ding dang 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 dang. Ah, ulang aja. Nyanyi mak, lah diajarinnya begitu tadi. Sama si Desi. Wah, si Desi dapat udah ngosong-ngosong. Tadi diajarin si Desi begitu, dong ding dang ding dang. Bukan mulut, gampang pukul sama suling keromong bareng. Oh, bareng. Iya. Iya iya, bareng. Ayo, bareng. Ayo. Gampang. Bareng. Ai, keramat apa Pak Hajat di kali angke. Lah, udah nyanyi katanya bareng. Lah katanya bareng, itu bareng. Itu katanya gede sebelah itu. Makan kalong sebelah lagi. Waduh. Pacarnya mah tukang gendang itu. Oh iya. 75, 75. 80, 80. Dekat 80, jauh 80. Mama sebutin yang begitu bareng nepak lagi. Ai, papan rapot nona, saya rapotin. Nyanyi ngebecam ya? Oh, gue ngebecam sama pantat tuterin minyak. Ledes pantat tuh masih ada loh. Kesel gua. Ai, bapak rapat Pak Jali, saya rapatin. Dibuang jangan. Iya, terima kasih Bu Ana. Tambahin lagi kalau. Besok lemon. Ya, Wah, tua masih main yayasan aja. Asal ada yang toko bilangin sih nggak ada gua. Malu mau bisa itu orang. Belum dapat kayak dapat. Sudah dapat dibuang jangan. Ai, warung bingung mak, modalnya habis. Mak, tadi apa itu warung bingung modalnya habis? Itu warung bingung semua gak modalnya habis, berhenti. Riz. Mau nih di tanah loh. Apa? Adik nung dikobel-kobel di belakang mak sama dia mak. Iya lu. Dikobel-kobel kami mak. Mulai mau ngobel sedikit. Bahasa enakin gua terusin. Nah begini sekarang. Dong kan bontok mak, wajar digendong mak. Mari teh yang gendong. Udah jangan. Usah gini nunggu gua kagak boleh. Ayo. Jangan lupa. Usah gini gua kagak dia mau diam aja. Belanja. Ih, belanjanya kemana? Gendong lah. Ayo. Tete. Mak gendong Lilis, saya gendong sama Tete Desi ya. Iya, gua gendong bini lu, gua lemparin ke sono. Mak, gua intik gendong sama Tete Desi, Mak. Kan adil, Mak. Nggak mau ah, dia ngegendong ini mah. Sebab bini dia malu sama dia, mending ngegendong ini. Ke rumah. Kita ke sana yuk. Ya. Apa mau ke pasar? Ke rumah abang lu. Oh, ke sana. Abang Mendadi. Ya sama di rumah ya, Pak. Ah, ayo, Lis. Thank you. adik saya. Oh, saya mungkin dia adalah nasib saya untuk meninggalkan baik. Karena memang udah takdir saya untuk mendidik adik saya. Ini adik saya jalan pelan-pelan kemana langkah saya untuk berjalan. Ya kalau dulu kita sayang, sekarang mati. Dulu kita sekarang mati. Ya benci juga ada gantinya. Oh, Bu Desi lama jalan. Lama amat jalan. Ada tukang keremen turunin aja, pala gua pengen ngebeletak. Enak itu. Ini mau kemana kita, Mak? Mau ke rumah. Yang kecil 2.000, yang gede 5.000. Es krim, es krim. Nggak mau makan es krim, mencret. Yang kecil 2.000, yang gede 3.000. Yang gope ada gope. Es krim, es krim. Suaranya udah kendor, tukang es. Wah, banyak orang ini. Wah. Apa? Lihatin. Permisi Uyut. Siapa Uyut? Bunda. Bunda dari mana ini? Bunda Lola. Bunda Lola. Permisi. Bunda. Iya, Bunda Tan. Iya, Bunda Tan. Permisi, Bunda dari gereja gitu. Jengkol kolot, jengkol ngora, cengek lenca, lauk asin. Iya, macam-macam di sejalanan tukang. Ada apa Pak ini saya? Saya mau nanya, itu siapa? Ini jangan ditanya, sebab dia nggak bisa ngomong, rada kaku lah. Ini siapa? Ini saya punya saudara. Kok sama itu? Hah? Sama? Iya. Cuman ini mah gede sebelah nomor rata. Oh no, ini. Apa? Langganan kita kan. Saya mau nanya Mono boleh nggak? Boleh aja, Mas. Iya. Mau ditanya nih. Nanya. Ngomong. Permisi, Mak. Iya. Boleh saya bertanya? Boleh. Ini anak siapa? Anak saya. Oh, anak Mak. Iya. Hancur semua. Terbuat dari apa dia, Mak? Iya, dari uli panggang. Oh. Terus? Jadi kayak begini, jadi dia. Bibirnya kayak buset, bibirnya sampai membleh begitu. Bibir udah kayak keong. Andi! Andi! Kenapa lo? Oh, ini mahnya ini. Ini begini, Tan. Apa, Tan? Ngapain lo sama dia? Hah? Wan? Wan itu lo udah gede lo. Bukan lawan dia ini. Orang nggak ada dagingnya begini. Emang di situ gemuk. Teteh jangan emosi. Mulai jadi gua, waduh apa? Sabar, sabar Teteh. Teteh nggak usah emosi seperti ini. Kalau nggak 400 mau ngapain ya? Kenapa ini? Kemana aja ini? Mana aja. Kaki gua, kaki. Iya, mau gua pakai injak kayak apa? Jebar begitu. Itu kemana aja? Waduh, kalau gua ceritain le, panjang riwayat. Kapan kita kenal aja udah tahu sama saya? Iya, gua udah dari dulu udah tahu kan. Iya teh. Ya, saya pengen bicara sama Mak. Ambil buku mah tulis. Maksudnya bukan skenario. Emang hutang dia. Iya. Apa? Mak. Ya. Teteh. Saya pengen bicara sama Teteh sama Mak. Terus? Saya diusir sama adik saya. Mas apa? Sama matiri saya. Lu ngomongin ke gua. Dulu. Pegang mah tangan saya mau mukul dia nih, Mak. Bang, eling bang, eling. Lu mukul bagaimana kalau mukul gua pegangin mah? Ih, apa nih? Teteh, Mukul pegangin. saya kira abang tenaganya keras banget. Dari mana ini baru ketemu lagi? Panjang ceritanya. Oh. Aduh sayang. Wandi, apa yang terjadi Wandi? Apa yang terjadi terhadap dirimu, nak? Begini, Pak. Setelah Bapak pergi untuk pergi ke Palembang, ternyata saya diusir sama Mai untuk meninggalkan rumah Bapak. Kamu diusir? Iya, Pak. Sama ibumu? Abis Pak anak Bapak. Saya tidak percaya, Mang. Kalau memang Bapak nggak percaya, Bapak tanya sendiri istri Bapak. Ini anak kalau nggak kabur, Pak, mati dipukulin, diguyur segala, Pak. Sebentar, marah mulu. Iya. Segitu kejamnya ibu tiri terhadap anak saya, Pak. Benar. Kalau mau dipukulin mani dia di sini. Ya, kalau seandainya Bapak ingin tetap berlanjut kepada istri Bapak, lebih baik Bapak nggak usah aku Wandi sama Mama sebagai anak Bapak. Wandi, iya. Kamu jangan seperti itu bicaranya, Tom. Mak. Mak, harus. Ini kebetulan sekali, Mak. Iya. Ketemu anak-anak saya juga, iya. Ketemu emak. Meskipun dulu saya pernah menjadi mertua emak, iya. Tapi saya tetap masih mengakui sebagai orang tua saya, Mak. Ternyata istri saya telah berbuat tidak baik terhadap anak-anak saya, Mak. Demi kebahagiaan anak-anak saya, Mak. Iya. Masalah ibu tiri itu urusan saya, Mak. Sekarang Mak ikut saya saksikan, ya. Saya akan usir itu ibu tiri dari rumah tangga. Ya. Ayo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat penonton selamat, grup Sinar Bank selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.